Jotono khulumkha tei sibai khani khorang channel o ang samung jamatia. Tini hingke tiring bosor ketal chini tiprasaroni bosor ketal. Hingke o tiring bosor ketal no tui ang chini tiprasarona ang thang swngnaiano tiring bosor ketal no borok bobuti hai buchi borok busuk gujaratui si o tiring no tui. Tei o tiring bosor ketal chini tiprasaroni bosor ketal no borok bomo haikhe palainai ba bomo haikhe palayani bagai preparation naitong o kogno sung tui kisisa sung silainai busilainai hingke rok naitong di khani khorang channel no na video no naithokjak hingke like comment share khaidi tei subscribe khai ni tapokdi channel no tei nirok ni opinion rok bahaina comment section box o rhoroi mano hambai jotono dan mungke tama Ani mungke Pinnacle Rupini, bo kamining khaba Hoibari Kamini. tiring homani bo tomano tiring ho Tiring hangke sini tipra sorong ni kaisa bisi ketal romjago. acha belai kaham busuk sonrok tak cholai tongba tiring le Tabok tiring this year oni ni 1433. belai kaham hingke tiring ni bagai chini tiprasar ni bisi ketal ni bagai bo toma preparation nai tongno Tiring ni bagai tabok jemon tiring to ni main kaijak manke sini kok borok kok ni bagai sini tipra sani sini muni bagai kaijago. Gai seng omo haikeno bisi brom sini tipra sa jara sia tongnai rok baksa sia kebang matongo. Omo rok no hai sirina ni bagai tekisa chin dofano saga telangnan bagai seng omo hai preparation nai to. preparation tole bo tole thik ni tongo mane jeng tabo romdi इंराजी 2022 चलै tongo ta December paike no 23 chole nai afro onke bosor katal honai mui kothok chalaige tongthok laige mosalaige om hai kuno nini preparation ne tongsini tiprasa tiring ni bagai Tipra sa tiring ni bagai to already miang thangka hangke ni tabok ni new year rok humang khangka abung khangke ni western culture obong mane tiprasa ni bahai ni om kaisa new year ni chini tiring bahai new year ekdom chini bagai mane chini tongthok mani khapur mani bisi ketal phai mani abon bagai no mane tamni sanai borok rok tongthok layo haise sudu oro orchestra ro thangai nai khangke na tiring palai kha hayable nini nok soraile nang nijele bo toma plan khaitong ang tini plan khaijak tini awang sograng sogui sanai hengka u atul de hen chini mane kokborok bai hengka atul heno aro tini horo party tongo haise seng tong tholai mane sini nogo nogo planning khaijak belai kaham sini sengnuk jaga sini tiprasa rok nijeni tiring no hingke nijeni bosor katal no hingke seng palaya 10 ni bosor katal eba इंराजी bosor katal no hingke ne seng mui kothok pai chalaigo hohom dodom khaige tongthok laige mosalaigo om hai seng nuk jaga sini tiprasa rok kwbang mano tak phano om hai sini tiringo hingka ke khaya kho orchestra rok tole thanglaige na nailaigo tomai ke nok chorai om hai ke palai lai mung tri kho hingke om hai roni bagai nang toma sanai ang kaisa message rena musungo chini tipra sa dofa tam bagai khangkai seng kebang ma bisiromoi age thik tongmani je somoyo seng boini bosongni borok bai seng gadal kha chini tongmung samung chini hukumu mukumu seng aste aste pokjagi thangka eba o je boini dofani borok ba aste aste sokomonan bagai nai tongkha abon bagai tabuk je katal age ni bura buri rok sibo এখন যে কাতাল জেনারেশন চেরাই কাতাল আচাইনে রক তাবুক जों কাহাই রক চিনি এস বা চিনসাই চেরাই রক যে কাতাল ফাই তংনাই বরক খাংকাই আ যে তিপ্রাসানি যে ত্রিং তংমানি আবে বরক আসে গদাল লিয়া তাম বাগै খাংকাই প্র্যাকটিক্যালি বা সুনুগিয়া বরক আবন বাগै মানে ইসা মানে সিমানি কম তঙ্গ হাইফানো जों নিজেনো जों বুজি থাই কলাইউ যে ভবিষ্যত যে ও বিসিও কিসা শিখা নেক্সট ফাইনি বিসিও তাই কিসা সিলাইনা হাইকেন जों চিনি Tring ni je bisi ketalni abono seng mapi lainai joto tipra sarong no ma bujok lainai haikena seng dofano boskango pelang ma thangnai belai ke kaham kok sakada mane जों sini ganda gini ni borok rono bu kok no ma sanai जों sudu orchestra thangai nai ma simi bai ya tringo chini nok sorai जों mui kothok paigai tongthok laigai ma tonglainai chini bosor katal phaikha honai oma jible hambai aske da hambai acha takung ni mungke toma Ani bungke damen jamatia. bo kamini Tirisabari.
Oh, belai he kaham kok. Asa tiring homani bottomano tiring ho. Angba je khanama mote ba omahi khana ta chini boroni bosor ketal palai jagbani he khana. Asa mane sini tiprasa rokni bisi ketal. Khaisible. Jagbani Asa tak busuk sini tiring le busuk son solai tong. 1433 de busuk bes no bulang ba. 1433 na. Hai he ang muma songo. Engke tabo sorry. Tabo sini tiring bisi ketalo. Boni tuige nang bot toma preparation nai tong. Preparation to ba ni personal preparation sini tei to masuk jai habui rong mang to. Mane nogo ang sini tiprasa rokni bosor ketal si sini bosor ketal si engke basang omahai ke tong thok nai omahai ke salai nai omahai kuno tu tong. Nok corai. Botahi to gure. Ang kiasa socially phataro no khana jar borok ya ba bisingo tong nai jar bisin no asa botahi ro khaga jai ta. Romdi Ingraji bosor ketal ba Bangla bosor ketal hangke sini tiprasa mui kothok pai chalai tong thok lai ge mosalai ge hingke sini tiprasa ni si omo kaisa bosor ketal hingke omo nanggede nang ya de maingani Nange. Boto nogrok to kisa misa mui kothoro to pai chalai ge joton. Awarok sanai ke sanai chabai ge jot baksa. belai ke kom haipano omo haike Kom khlai jak. ai sanai chamani jora ba pai chamani jora singge bosor ketal honoi ne omo haike pai chalai mara korokla ang kom nunugu honoi masong Asa khlai the chin borok. Khani ke khai ge hapano asa au Ingraji ni New Year palai ma haike belai khaibai the ta sik. ang nugu oro jaga rogo Banglani bosor ketal phaile hanoi kwbang ma mui kothok pai chalai maro nugu Banglani to boto bo chini parents rok to age sia ba wansor ba kisa influence khaijak hain bangai haprun chimi mindset bangla no palai gani borok mindset bangla no palai ku gani mindset khlai rojak la. omo hani bagai haing khata ingke ang koya ni musugo sini tiprasani ni je no ganda gi di tongnai borok no kisa koya di sini tiring bisi ketal tabo 1433 solai tongna ingke 1433 solai tongo tabo ketal bosor ketal oro sung bahaina Ingraji ba Bangla no bosor ketal palai ma haine sung sin tiprasani tiring bosor ketal no sung bu palai thai hanoi ganda gini borok no mui kothok phano paidi hanoi kisa tong thoklaya no hanoi sari haita Main ba jeng tesa chini culture chini sinimur no te jeng tesa focus ro ganang ge tesa promotion khai ganang tesa promote khlai ganang joton sinai jat ulo rogo chini busabuti ro komol ya na dekhe joto sinai jat tesa promotion khlai ganang ta. obono black he kaham kok omona ang musugo nini ganda gini ni borok no busadi sini tiring bisi ketal tini kisa sung mui kothok phano pai chalai ne ai sok munglai gi walai nei suklai ne omoya bosor ketal ni ortho bosor ketal ni ortho ne sung je wan songmani hamya kasa bono sung khibilais nei ketal ke wan soklai nei sini tiprasa no sung kusuk bai ke ti salai mana bono ma wan soklai nei haisible na Asin belai ke hambai takung hambai. acha bukuk song rok norono kisa kok sungnai oi bukuk song takuk song bukuk song jotto nungrok norono kok kisa sungnai ha tomne kharbai bo dori basoi kok kisa sungnai ha do yang na hodi basoi sungnai ko do yang na hodi kisa ha acha tiring no togi sungnai kisa siade ba tiring tomano ho tiring tiring tomano ho ba siade ba Tiring tirai sini berolong abu ta tam ta bisik kita ta belai he kaham kok engke tiring no togi si aba sungnai engke basai ni mengke temangkha ani mong khai mado rupini belai bo kamini ko bo kamini engkha gana ni no tarasang parani engke tiring busuk tak son solai tong tiring mutang muy teman ya asu Ingraji ke busuk solai tong tes soli tong tes na Ingraji no sisung muy tomai tong sini tiprasa ni tiring no le temani muy temal yang lang ba dan sung asuk si saya ko hai sible aina acha engke belai ke hambai sung mai kok samani bag dan mengke temangkha Bimal dimol Jamatia
Bo kami ni ba? Gorjong parani. Da ni ke? Miling Malang, Bo mangsi. Don, Takun ni ke? Risa Jamatia. আচ্ছা ইনকে তিনি নি আনি টপিক এবা কোয়েশন ইনকে হাইছি তিরিং তোমানো হ Tiring bahasa ni Tripura ni basar ketal. ছয় দিত ঠিক তো নংলে ছয় দিং যা Soyna. আচ্ছা চিনি ত্রিপুরা সানি বিসি কটাল না বিসি কটাল হংকে তাবক বুসুক তিনি চিনি তিরিং হংকে বুসুক সন চলাইতং 1433 নাম 1433 বেলাইকে কাহাম কক হংকে চিনি তিরিং বিসির কটাল তিনি হংকে হরনি 12টান চিংকেনে তিরিং বিসি কটাল বনি বাগৈ বর্তমান তোমার প্রিপারেশন নেরং নালাই Basar ketal teh cinta kan ni bahai. Dong thok mana din hata tin bah. tong tong মানে চিনি নগু जों ইংরাজি বছর কতাল এবা বাংলা বছর কতাল হংকে চা কঠক চালাই মানে নুং কঠক নুংলাই মানে তে tong thokলাই মানে অমহাই রং নগু ইনকে অমহাই কোনো প্রিপারেশন তর tong অমহাইনো আং সঙ্গটা Lah ang si kelai me apa beli kelai matang beli kelai tong baik kaita. Jadi ang si hai jara me apa nak kai me te algar le kai tong beli. ওর আমসনি বড় রগলে বুসুক জরাতি তিরিং ন মানে বা পালাইলাই মোটামুটি পালাই যতন বম হাইকে পালাইলাই বা ইন্দো তিরিঙ্গত নি আমার প্রোগ্রাম থেকে চালাইগে নংলগে যারা কিস্তা নকে বা কেরল খাইগে মে চালাইগে তং থলাইগে হাইতা কেরল বাবু বা ক্রিসমাস কেরল সিং হামবো ক্রিসমাস নি বাগৈছে অরন বড় তং থলাই পিলা মানে ক্রিসমাস কেরল বাই তিরিং বাই কে কবুলাই খাইলাই খাইলাইলা Ingke kabang ma borong no tabu tiring no ang guri nei mane siak tongkho boron bagi ke bo toma message rogani musu বরনে বাগে বা এলাকানি বরক যারা সিজাক নুকজাক বরক ন বুজকই মা সানাইতা tiring toma no ho তিরিং তো bahai bo bo ma hai ke palai na nang o ma haron no seng salai na nang ta খালাইনা belai belai ke hambai da sono taku ni mungke tomangka Ani mungke sahasra jamatia. acha bo kamini Angke oro hodrai kami. acha tini ni ani topic eba question ingke omosi tiring bo toma no ho Drink angke boto chini borok do fani kaisa bisi ketal. Abono bonon hongsing drink hone. acha busuk sonrok tak cholai tangwa tiring le Tabok to chini u drink bisi ketal 1433 means 1433 80 ED. acha belai ke kaham kok ingke tabo tiring ni bagai bosor kotal ni bagai toma toma preparation nungke nai tongba Ang to nini nok sorai ni bagai aw abono sai tongo actually ang to chini drink ni bangi belake excited. To mangke utring no jeng joto chini Tripura dofaro bura buri serai okra joto no siga nang ki drink chini bangi busuk important te busuk bang jorate ching utring no ching busuk ani nang to mane hingke kisa kok masa sinai tabo jeng joto siwo ki tabo 2022 tabo upcoming fight tongo 23 bangke all world war ni bokaise bisi ketal bono ke jing joto no sigo chini borok hundi wansa hundi eba all sigo ki 23 tau fight tongo bo chini bisi ketal hone omte kene te kaise bisi tongo chini je bangla no teigui Nike o bangla no teigui bo chini borok rok belai ke active মানে bangla bosor kotal nei বাংলানি বেশি কেতাল হই চিন ও কক ব্রক নিজে ড্রিং বেশি কেতাল ন পগইছি সিসি সিয়াইছি হাইফানো যে বাংলানি নকে চিনি ব্রক রক তাক আনি মা বাবু ব্রক সিওয়াইছি কি তাবক বেশি কেতাল ফাইতং খা আবো বাংলানি এগো বিসকাং তা ফাইতং বাবু হাইফানো ও ড্রিং নকে एक्चुअली চিনি ব্রক রক
tak tulis si faika motamoti si kha ke belai kena o sini je drink no sung mainly sini borok ni bang important rogis jeng sian nang o bisi ketal no je drink to mano hin tei bopro ni simi o asai gi faika jeng drink sini tirprahago bopro ni simi jeng palagani jeng abon jeng sigan nang ta sini borok ni ngui আচ্ছা ইনকে tabok sini tiring bisi ketal boni bagai nini ganda gedi ni borok takuk bukuk tei nungni jele bomohai tini horo bomohai ke tong thoknai ba bomohai plan tong ang to already ani family behi biksar no sini oro ganda rob kaisa program selai tongo state level ni program ne ke sing to ani family jing already ready ingjak tiring bisi ke talo jing thangai attend khlaigani bangai ke thangai jing baya sarabai bisi ke tani kaisa jing sati soklainai sati sok jing sibaina lainai kebak lagi muni lagi cini bisi ke talan jing welcome khlainai tamake cini kok brok cini brok dopne bisi ke talan to jing welcome mak khlainai haisi abo to jing simane badai cini gana gini to nai je kobuni dofa ha Nagaland, Mizoram, amti kwama dofa tongo abrono beseng sirogari nangaki sini borok dofa ni be kaisa bisi ketal honoi jeng age ni simine jeng palai gei bono welcome khlaigei jeng bono tuidul mane sini bu son tongo sini bosor ketal tongo sini be lek hamung tongo omohai jeng bui bai sijagan nango tongma ba inke te kaisa angka sini tipra sarok kabang mana tiring no toige buzia ko sia ko tong boroni bagai ke nang tama sana musuk boro ni bangi to ang tole amo huyake sini borok tiring no sia kho ba busia kho tongo ঠিক আছে bono ang gosege haifane as kebang le tabok siliana haima tongo to man hinke ta ani sagne busuk hunai tabok apra ani exact ani boys tang sasomalia 91 mane sigu sifan kuthuk go sogui sia ko haisible hai bosor ketal usuk si sigu na ang bono saga na ya na bisi ketal cini bisi ketal terus sing sigo haifane bopon simi o bisi ketal sing palai kha cini o ani o cini o kamini hodre elakawo bosono sing first palai lai khainke 1992 sing palai khana hodre kamigo nobele kubiko 1992 palai khana aproni simi jeng kisa tori thangkha 4-5 বছর উলত tabok 96 97 98 dogon ke sini kami rogo o amsoigo ta hodre amsoigo bisi burung burung ne tring bisi ketabu palajagi faitong abo jotono siwi tongo nirong busina jotono sina abono nge belai ke kaham kok nung bai kok salai mani bagai belai ke kaham kha hambai nono belai hambai